Jotono lamsogo, tabuk khe ang thaichuk bwthai khaknani iko, chini thaichuk naidi phatewi sogwi tongbaikha, tangwi jani, hinkhe chwng kumun khe chana hinwi tongma se iko naidi, o buphang chwng thaichuk paiwi kaimani 3 bosor hai thaikha, kumun waisa phano ma chaya, buphango no phatewi kwlaiwi thangbaio, sogwi thangbaio. Naidi, hinkhe ang tabuk thaichuk khaknai, sogwi se tongbaikha buphango no phati baiwi, hinkhe ang je kaham no mukhwi chanani. Tabuk khe ano sabo video chak hinkhe darani bwsajwk video chagwi tongo, video chaknai rok kwrwi hinkhe ba bono chaklakha, hinkhe ang iko thaichuk khagwi tongo, hasi hasi se. Tabuk khe ang thaichuk sui tongwi iko naidi, jotono buphango phatewi sogwi thangbaio, masi masi ya kumun. Tabuk le obo simi se chanani tong sio hwnwi uansuk tongmani, obo bo muni se ma chaya phatewi thangbaio. Ta kaisa lama ganani bo tani khibijakha lama swnamna hwnwi, tabuk chwng thaichuk kumun se ma chaliya. Hinkhe tabuk khe ang iko thaichuk herebwi tongmani se, abo se chwrai bwsa thujak se bachaui ri rwkha, hinkhe ang tabuk thaichuk se herebwi manglak, chwrai bwsa se nahana ma thangano. Hinkhe iko ang chwrai bwsa se bamwi ma tong sio tabuk bachaui, hinkhe tabuk khe bini baba se thaichuk mukhwi iko swnamwi tong sio. Kotor kotor hinkhe ba iko thainwi no mukhwi khe chanani hinwi. Thainwi no mukhwi khailaikha iko, tamni hinkhe ang to moso gwnang chai maya hinkhe ba, ang to moso kwrwi se chanani, hinkhe bo simi se moso gwnang chanai, hinkhe borok bo kwrwi iko, kisa iko tinta charta rok tam tongkha, tabuk rogo sabo phainai ba mukhwi chanani, hinkhe iko ani bagwi hinkhe iko moso kwrwi. Hinkhe obo khe moso gwnang, moso kwthwi gwnang naidi. Ang obo chakha hinkhe chwraini bohok nosto wngwi mano, aboni bagwi ang moso gwnang hinkhe chaya. Tabuk khe iko chwrai bwsa gari rok chorogwi tongo, bini baba bai thwnglai tonglaio. Tabuk khe bini baba nogo thana naikha, nogo thana sikang hinwi iko kisa sa bamnani hinwi bammani, hinkhe gari hinkhe aswk khe hamjago bo, bike rok hinkhe naidi bike mangsi nai tongo. Hinkhe thangnani late wngkha hinwi iko bini yongno ri rwkha. Hinkhe ang tabuk narwkna naima se ang bai phaiya, aswk khe bini yongno hamjago bo. Bini baba bai chwng to ronya, naidi iko phase phaiya. Hinkhe iko bini yong bai thanglaikha bini baba, hinkhe tabuk khe chwng iko yang baisong yang berai tonglai sinai sarik sarik, hinkhe tabuk khe chwng baisongni nok phaising thang tongo. Hinkhe naidi lama se hamya, watwi kisa wakha hinkhe no lama pura hamya. Naidi iko khum naithok wng tongo, mama song borok bir bisingo kaimani tabuk lama swnamwi kisa lama torma bagwi khum rok phataro phai paikha bir phataro, hinkhe iko obo khe kuwai, mama songni kuwai naithok wng tongkha, line line khe kaijak lama lama. Hinkhe tabuk khe chwng baisong nogo sok phaikha, hinkhe baisong nogo hinkhe tamo tong hinkhe naidi iko khum phunukgo ang norokno. O khum hai chini no bo tongo, chini no khe bariya kho, hinkhe baisong no khe bari tongkha. O khum hinkhe naidi plastic hai wng tongo, yang le kubui se obo pura kwrak kwrak wng tongo plastic hai. Ang nanani hima se bwsa se kwrwi, hinkhe tabuk khe iko ang waklok phunukgano, yong khe tamo khai tong hinkhe thepung bwchwlwi nawi tongo, thepung kumun kwrainai. Hinkhe iko borokni wak naidi, tinta tongo wak, kotorma kotorma haino soitan soitan walai laio. Hinkhe tabuk khe iko chwng yong songni nogo phailaio kha, oko tok kwbangma baba hamjakmani tok kwbangma nugwi naidi tok phunugwi tongo. Tok aswk khe kwbangma tei phase phaibai kho tabuk sarikni tok adar rwi tongo yong chwra khe. Hinkhe basi khe yang motomwi tongo baba no hamjakmani. Yang tok bangmani se nahadi. Tabuk khe chwng basi songni nok bisingo kisa haplainai phaiya bo balok swkha ang bo. Hinkhe tok hamjakmani iko nukha tongwi se naharwi tongo. Hinkhe iko chwng nok bisingo haplaikha. Haino surukmani naidi himwi mang tongna hwno himwi mang. Basi sat saka twrangmani ano nuhurwi phaina hwnwi kabwi tongo iko nahadi yak rohorwi. Hinkhe iko basi tubui ma phaikha, tabuk khe chwng nogo thanglai sinai. Hwnkhe chwng nogo sokphaikha, sarik wngkha, thuna muchungjakkha bo. Iko, o tising tongsi thuna muchungjakmani, hinkhe tini bagwi video aswk jora nung sinai.